descubrir el gusto por los almuerzos, pasticas, rollicos y nuestra gastronomía tradicional, y sentir el contacto al agarrar al compañero desfilando, al abrazarlo en el encuentro y en la despedida, y sobre todo disfrutar intensamente todos y cada uno de los momentos que nos esperan estos días de fiestas repletas de sensaciones únicas e irrepetibles. Que todos nuestros sentidos se unan para sumergirnos en otra nueva experiencia vital que sin duda dejará huella en nuestros corazones. Villeneras, villeneros, alguna vez en la vida hay que vivir y sentir ese silencio mágico a las 4 de la tarde en la calle Nueva, en el que nuestra banda municipal, a 2 golpes de bombo, hace estallar de júbilo, aplausos y lágrimas a nuestra villena festera, abriendo las calles a los acordes de la entrada. Hoy me siento orgullosa y tengo el privilegio de decir que comience la fiesta. ¡Viva la Virgen de